Hei huataki ake i ngā kōrero o te wā, ko te raru nui me te kaupapa mōrikarika e hāngai nei ki ngā rēti, kai te noho nama tonu ki ngā whenua Māori. E whakatika ana ngā māngai o te Kaunihera o Te Hiku o te Ika me ētahi kaipupuri whenua Māori kia hui i te hāora e haere ake nei ki te āta wherawhera i te 20 miriona tāra e nama tonu ana. Kia pūrangiaho ai tātou ki ētahi o ngā moka o te take nei, kia mokowhiti atu tātou ki tā mātou karere kia whatitiri te wake. Whati, he aha te, tā te hau kāinga whai i te hui e kainamu mai nei? Orini, e tika ana ka hui ngā hapori o Te Hiku o te Ika kia wānanga i ngā kaupapa whenua, otirā ngā take rēti. Me te aha he nui ā rātou māharaharatanga mō te take nei, ā, e matapaetia ana neke atu i te 50 tāngata ka tae ake ki te hui nei kia āta wherawhera i te whānui me te whāroa o ngā take rēti. Ki tāu e mōhio nei, kua pēhea ngā piropiro o ngā iwi kāinga o te raki ki ngā rēti? I kōrero mātou o Te Karere ki ētahi o ngā kaipupuri whenua i Te Hiku o te Ika, kāore ētahi o rātou i te whakapono me utu rēti rātou ki te kaunihera. Waihoki ko tā rātou whāinga me te, mō te hui nei, kia mātua mōhio rātou he aha ngā tukanga ka whakatauhia e te kaunihera, he aha hoki te nui, te iti rānei o te nama me utu. Whati, ehara tēnei i te take hou, i te take rānei e wha, e whāiti noa ana ki Te Tai Tokerau, nē? Nā, kua kōrero koe ki tētahi kaitoko ture mō te āhua o te whakatau a te Kaunihera i ngā rēti ki ngā whenua Māori, nō reira, e hoa, kōrerohia mai ēnā whakamārama āna ki a koe. Ā, e tika ana, e ai ki ngā kaiwhakarite i te kaupapa, ka tae atu ētahi o ngā tāngata nō iwi kē, Tūturu, he take tēnei e whai pānga ana ki ngā uri Māori puta noa i te motu katoa. Waihoki, i kōrero au ki tētahi mātanga ture whenua o Te Tai Tokerau i te ahiahi nei, hei tāna, he take tiriti kē tēnei. What did Te Tiriti guarantee Māori in terms of their land? What is the partnership that should be existing between council and Māori landowners in Te Tai Tokerau at the moment? Is that existent? I would say it's, it's not and it needs to be established and from there A proper conversation can be had about what are the options for rating Māori land and how can it be done in a Te Tiriti compliant way. Hei āpōpō ka whakapāohotia e mātou ngā taipitopito me ngā hua ka puta mai i tēnei hui o Rini. Ka mutu pea ēnā kōrero e whati whatitiri te wake atu i Tāmaki Makaurau.